Ofo alofa atu ma faatalofa atu i le Suafa Manumalo o Iesu Keriso, i lau Afioga Savea o le fofoga o le polokalame, ia, a o faafofoga maimoa mai foi le paia ma le mamalu maualuga o si o tatou atunuu. E i ai lava le talitonuga, ia, o le a taoto ia faalaau mamafa o outou sa ma faigata, ia, e le apoina e sa matou tautalaga. Ia ae nuunuu atu faatini o manaia, malo le soifua, malo le tauatai, malo foi le, ia, le onosai i feau ma tiute sa feagai ai i lenei aso. Malo le soifua Savea. Malo foi le lagi matafi, malo foi le faatoatoa i lenei aso. O se aso faapitoa mo lau Afioga, ia aemaise foi le Maota Fono ma le Palemene, o lou aiga, o le Ekalesia, aemaise foi le itumalo ma Samoa atoa na potopoto ma le Palemene o le atunuu. Sa latou silasila ma maimoa ma faafofoga i taualumaga o lenei aso. O le a se lagona o i ai i lau Afioga i lenei taimi ta amata atu ai foi lea, auā e fesouaina le mafaufau, e le mautonu le loto, ae ina ua maea ona faailo le fogatia lou fanoga, o le a se lagona sa oo i ai? Sa tuumama pe i fofoe atu ni ufi i lou tino, pe ua atili ai ona faaopoopo nisi mamafa tu i lou mafaufau ma lau faautaga? Malo, faafetai tele lava Savea. Ia, ou te iloa na e sa maua lelei mai ina ua maea foi ia le faaaliga i le taeao ua sola. Ia, e pei e faalogoina foi le matuu atu o se avega, ua leva foi ona tauamo mai. Ia, e le na ma le laina e le faigofie, ia, e le maumoe ai foi. Ia, ona o le tulaga i le filiina foi o se manatu ina ia mafai ona faatino ia le fuafuaga e pei ona i ai le taeao ua sola. Ia, ae maua le mafanafana, maua le faafetai i le loto o le faatasi mai o le Agaga o le Atua. Ia, e i ai le tatou talitonuga, e i ai lava taimi faapea e oo ai tagata i le soifuaga lenei, le taimi o le le mautonu, ia, po o le fea le faaiuga sao. Ae i ai le manatu maualuga a lalago ai le Atua, ia o i ina e maua ai foi le mafanafanaga. Ma o i ina lea ua to'a ai foi ni manatu sa fevesiai, ia, ma fememeai, ia, a ua mautu lava le faaiuga, ia, tatou ave ia i uta e fai ma viiga o le Atua. Malo faafetai. Ma ou te talitonu foi e le o se faaiuga faigofie i lau Afioga. O se mea sa tuutuu i ai i le loloto ia le faatofalaiga, ia, ma faapena foi ona aoao malu manogi o le lolo i finagalo o lou aiga, o lou faletua, o lau fanau, o lau ekalesia, o nai ou matua, ia faapea foi le aiga ma le nuu, aemaise o le itumalo. Talatalanoa i lau savaliga e fesiligia le tofa a le itumalo. Lelei, faafetai Savea. Ia, i le maea o le faatautoga ou te le i nofo ai. Na amata ai i ina ona sailiili po o le fea le nuu o le itumalo o lea o le a fai le latou Aso Gafua. O le taumafai lava ina mulimulitai i folafolaga sa fai ae le i oo i le faiga palota. Ia, o le folafolaga lava, ia, e pei lava ona lausilafia, a maea le tatou filiga, ia tatou toe feiloai. Ia, o le tulaga lena na i ai, na maea ia na muamua i totonu o si ou nuu o Magiagi, na oo i ai ma ia faailoa foi ia le faailo faamanusina ia le agalelei o le Atua, ia faapea ona maua le ia le manumalo mai le faiga palota. Ia na ave i ai le faafetai. Ia, o lea fonotaga e le gata i Magiagi, ia a o isi uma ia nuu, nuu mavae uma o totonu o le Vaimauga 3, pei ona i ai foi ia Matautu Sa, ia o Tanugamanono, faapea foi Vailima. Ia e le i pau mai i ina, na faaauau lava le savaliga e sailiili leaga e mo le silafia, e 22 nuu o le tatou itumalo sa avea la e ua resitalaina. Ia, e sa taumafai lava la e sailiili o a taimi e avanoa e fai ai a latou feiloaiga, ou te le i manao lava e soona sosofa pe faatino se feiloaiga i so matou manao. Taumafai lava e mulimulitai ma usitaia foi ia le pulega mamalu a alii ma faipule, suesue atu i ai le avanoa e matou te feiloai ai. Mai nei feiloaiga lau Afioga o le manatu mamafa lava ma le e mafuli lava ia finagalo na aumai, ia e tulaga e pei ona i ai le aso, ina ia opogi ma agai tatou usiusitai i le finagalo o le faigamalo ua tulai mai. Ia, o lea foi talitonuga ia te au lava ia, ia, e le fai se loto o se isi. O le tulaga faafaipule o se auauna mo le itumalo. E ao lava ona o matou taumulimuli i le mea ua malifa i ai le finagalo o le itumalo. Ia, pe o i ina lea ua taunuu ai i le taunuuga i le aso. Ia, ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai, saunoa i lau Afioga i le alii faipule, aua o lea ou te fai atu, ou te fai atu o le alii faipule, ia te toe foi mai foi e toe faipule. E le na ma le laina ma po i le tulaga sa i ai le maea o le faiga palota o le faiga palota faanatinati lea na faia nei ia Aokuso ma Setema o le tausaga na se mavae atu nei. Sa i ai lava upu na lalafo, ia, ma faapena foi ona fesauaina ai, ae ina ua sui le taeao, sui foi le lagona o lau Afioga, ma ua taina e lagolago le tofa a le itumalo, lea na iloa ai le tele o le suiga ma le mea o le a oo i ai ia le faatofalaiga a lau Afioga ma le itumalo. Ou te fai atu ai tai o Liseu e tō lou pulou i lau Afioga i le toa o lou loto ma lou fatu, aua e te silafia lelei, e le faigofie lea ituaiga faaiuga ua faia. Talatalanoa i le poloketi, o le a sau tagai ma silasila, aua e tele lava ina pepese foi le HRPP ma Tuilaepa, tulou. O le poloketi e le aoga, e leai sona taua. A o le a sau tagai ma le silasila i ai i le taua o le poloketi lenei, sa faatauaina i lou mafaufau ma lau faatofalaiga? E tusa ai ma le faafesili Savea e pei lava ona folasia foi i lumamea i nisi o faatalanoaga ua uma ona agiga i luga o le ea i isi polokalame. Mai lava le amataga e leai se itu na ou faaalia ai sou tetee i le poloketi lenei leaga sa ou iloa e ese le taua o i le auala e faasafua atu ai faamanuiaga mo itumalo uma lava o le tatou atunuu. Ia, e i ai le tatou maua sa tauave faapea o le mea e lelei i Apia e lelei foi mo Savaii. Ia, e fai ma faataitaiga. Ia, ou te nofo atu o la e silasila ma maimoa mai nai ou aiga i Savaii i Salafai. Ia, e le tasi pe lua e atulasi na ou malaga i Salafai i faalavelave o ou aiga. Ma o i ina e ta te tilotilo ai i le poloketi lea ua faatino nei, o i lea ua mautinoa ai o lo o faataunuuina le moemitiga lena lea ua leva ona laulauvivilu ai le tatou faigamalo e pei ona sau ai. Tatou te faalogo soo lava i le pese lena, a o i i le poloketi lea e faatino ai ma mautinoa ai o lo o tofu lava ia le itumalo ma tutusa uma a latou faamanuiaga mai le tatou faigamalo. Ma e leai lava la sau tetee na i ai. Sa ou matua ou opogi lelei ma ou, ia, talitonu foi i ai, o le auala lea e mafai ona manuia atoa le lautele o le atunuu. Ina ua e agai atu e te lua talanoa ma faasoa foi ma le Afioga i le Alii Palemia, o a ni lagona na i ai i ai i lau Afioga, ia a o le a foi se faasoa mai a le Afioga i le Alii Palemia po o le Taitai foi o le Vaega Faaupufai, sa faateia o ia i lau faaiuga ua fai? Lau Afioga e maimoa mai foi o le tatou atunuu, ia, ua na o au foi o se tagata noa. Ia, foi. E tutusa lava lagona faale-tagata ia ma le toatele lava o outou o lo o silasila ma maimoa mai. E, sa fesouaina lagona, pe laa i luma, pe laa i tua, e faapena. Ia, ae o le ma feiloaiga, uluai feiloaiga lava ma le Afioga i le Palemia i totonu o le potu fono o le tatou Palemene. Ia, se tasi o malologa na ou feiloai atu i ai ma faatalofa. Ia, o i ina na maua ai le toa. E saunoa mai lava le tamalii, ia, e maua ai lava le filemu i lou loto. Ma ou faapea, ia e leai se afaina, o le a ou taumafai e saili sou avanoa. O a foi ni ou lagona na i ai i le taimi ua sola, ia, e na totogo ae i ou manatu, ia, e le tuufaamauga se isi i le lalolagi lenei se i vaai atu lava le faafofoga mai. O le tagata ia e iloa lona sese, aua o le faiva lea o le tagata o le sese, a o le tagata ia iloa lona sese ma aoao mai ai, o le mea sili lea ia te au. Ma na ou savalia loa le Afioga i le Palemia, ia ma ou saili i ai i sona finagalo. ia, na ala ai loa ona tapenapena, ia, o ma autilotilo ma tapena atili, ia, ma toe tomanatu, ma tapena, ma saili pea i le Atua, tulivae ai le Atua i le ao ma le po, ina ia aumai le faasinoala, ia, ina ia mafai ona faatino se faaiuga e tatau ma onomea mo lou nuu, aemaise lou itumalo o lo o tapuai mai. Ma lou faaaloalo lava. Malo faafetai. O le tatou itumalo, se isi itumalo e tele, e tele tele, e ui ina tau o le Vaimauga 1, 2, 3, ia, o lena ua 4. Ma ou talitonu foi e i ai se faatofalaiga a le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta ma lana faigamalo e toe taga'i ma silasila ai i le vaeluaina ma toe i ai se isi nofoa ma se itumalo fou mo le Vaimauga faapea foi ia le itumalo Faleata. O lau tala i lau Afioga Taioliiseu, e maeu le musumusuga a le Agaga Paia ia te au, lea ua ta faafesagai ma ou iloa ai, o oe o se tagata toa, ma e maea atu le faatalanoaga lenei, o le a toafimalie lou finagalo, ma o le a nanau foi le faafofoga a Samoa aemaise le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o lea ua folasia i le ala. O lagona faamaoni i le fatu, le loto ma le mafaufau, ua e filifili e lagolago i le faigamalo, ma o le mea moni ma le amiotonu foi lea, ua e le alo ese mai ai i se ata o le laau. Ta talanoa lau Afioga i le alii faipule i le toatele o le itumalo ma nisi o matutua, o a mai le lou tuaa, le Afioga i le alo o le Malietoa ma le Usoalii, le Afioga ia Tafilipepe. Faafetai le toeaina. Ia, o lea foi na faailoa i ai ou alofaaga e pei ona i ai ta feiloaiga ua mavae. Ia, o lo o alofa mai foi. Ia, ae o le tulaga e pei ona e saunoa i ai, ia e moni lelei. O le tatou itumalo le isi itumalo aupito i toatele. Ma o vaega uma ia e lea e agai i ai, sa agai i ai le ma talanoaga ma le Afioga i le Palemia. Aua e pei ona ou fofola atua le aoga o le poloketi, ae na faaali i ai ia tulaga i le i nai vaega na ou talosaga i le Afioga i le Palemia, e ao ona silasila totoa i ai. Ia, faataitaiga o le fuainumera, aua o le fesili la e nofo ma le toatele i le taimi lenei, o le a le taua o se isi nofoa mo le Vaimauga? O le a sona taua? O le taua o le a vaeluaina ai numera nei. Faataitaiga i le taimi nei, e lata i le 9,000 tagata o le itumalo. A vaevaeina i ai le 1.8 miliona lea e aumai, tufa le 150, e alu ai le lata i le 1 miliona, tesimal 3. 1.3 miliona e latalata i ai le aofaiga o le seleni pe a tufa le tatou aofai atoa. Ona totoe mai lea e na o se 400 ma ona tupu afe e faasoasoa i le tausaga mo le tatou itumalo. Ae a matau mai la, a vaeluaina la le tatou itumalo ona lua la i ona foa, o i ina la e tau maua ai se faamama-avega. Tele se seleni e mafai ona totoe mai pe a tufa le seleni lea i le itumalo. Seleni na e mafai ona alu i totonu i nisi o atinae ma nisi poloketi e fia faatuina ma fia faatinoina i totonu o le tatou itumalo. Ia o vaega la ia lea e tilotilo i ai ia le lea ua silasila foi i ai le Afioga i le Palemia, ia e tusa ai ma le matou feiloaiga. O vaega tetele ia o le a tilotilo e tapena, ia, pe afai foi ae tatai atu i ai ia se malosi a o le soifua foi o le Palemia. Ma le agaga faaaloalo. Ou te talitonu o le a tului e le Atua le soifua, e le gata i lau Afioga aemaise foi le Afioga i le Alii Palemia. Ma o mea ia ua e faataotoa mai, o lea lava ua agiga i saunoaga a le Afioga i le Alii Palemia, e pei o se miti o lea ua agai ai ia taga o le taimi lenei mo le lumanai. A o faafofoga la le matua e Tofaeono faapea foi i laua Asi ma Patu aemaise foi o le lauga e leo ai le aiga e lua ma le nofo a Tula i le Fale Vaimauga, aua ia Tamapua ma Nogiamanu ma le nofo ituaiga e Afuata. A o se tapuaiga foi ma se faafogafoga mai a le itu o le alo o alo o Sina i Matautusa ma le matua, aua ia Atoa ma Fuaiupolu. O le taua ia o le mea lea ua agai i ai le ta talanoaga ma le lua faasoa ma le Afioga i le Alii Palemia. Sa e oooo i nisi o itumalo uma nei e 22, o nuu ia e 22, aua e tele tamai nuu i totonu o le ta itumalo. Moni lava Savea, ia pei ona faailoa atu, ia sa taumafai lava e tulituli matagau, ia ma fatifati faaiuasina ia le mataupu ina ia vaai po o le a le taimi e maua ai le avanoa fetaui. Ia, na foi e le na ma le laina e fai lava fono taitasi i le masina i le tele o nuu. Ia, o fono la ia, fonousu ia a nuu taitasi, lea sa saili ai avanoa e fia auai. Ia, lea sa maua mai ai ia finagalo o tupu ma tamalii aemaise foi alii ma faipule o tatou nuu eseese ia ua e pai i ai. Ia, e le i gata mai i ina, ia, na savalia foi ia uta i Afiamalu, ia, fai le feiloaiga a le afioaga i Afiamalu, fai foi le feiloaiga i Malolo Lelei, fai foi le feiloaiga i Vaoala, na fai foi le feiloaiga i Loimata o Apaula, faapea foi ma Leone. E ui lava e le o ni nuu mavae a Savea, ae sa ou saili lava i ai. Ou te fia oo e aumai, sasaa mai le latou tofa, ia, ma aumai foi o latou finagalo, ia mo le laasaga o lo o faapea ona feagai ai i le savaliga lenei. A o ou matau atu, ua savali lava le taimi, e le faatali le taimi i fuafuaga nei lea e fia faatino. O lou la talitonuga faataitai o le itumalo, ou te faia se faaiuga, e le o se faaiuga e faananati, a o se faaiuga e fua i le taimi ua i ai, ua ono ma. Ia. Seivaga, ia. Ia, ia, la, faamalulu atu ua... Sina. O lea ou te tilotilo, ua fuatia e tagata po o le a se galuega ua fai. Ia, saunoa pea, le taua tele i le faalogologo atu foi a le atunuu ona o le ta, o le ta masini lena ua frozen mai. Ia, saunoa mai ia, ia lau Afioga i le sui usufono. Po o maua mai au, Savea? Ia, lea ua maua lelei atu. Saunoa mai. Ia, pei ona tau talatala atu, ia, na faaauau ai i totonu o le tele o nuu o le tatou itumalo. Ia, seivagana ai isi nuu ia, e le i faia lava ni latou feiloaiga. E le i faia ni, na ou taumafai ai, e le i faia lava se latou fono i totonu o masina ua tuanai. A mea ua faailoa mai o le aso fono lea manu e taumafai i ai so matou avanoa. Ae pei ona ou fai atu, o lou vaai i ai ua vave, ua savali lava le taimi, ae o lo o tele ia ni avanoa, ni poloketi e tatau ona faatino. O lou la talitonuga, i le taimi lenei pe a fua i tagata ua uma ona ou feiloai i ai, o le lautele foi lea. O le majority lea o le itumalo ua uma ona saili o le latou tofa. O lea la e Ia. Ia, lalago le faigamalo o le FAST o tulai mai. Malo, faafetai. Taua tele le faafofoga manino o le atunuu i lau folasaga aemaise le faamaoni o lou loto ma le agaga moni ina ia apo ia le manuia o le atunuu i le taitaiga a le Afioga i le Alii Palemia i le Laauli, i le tatou lava nuu i Magiagi. Ataga ma Saataga, le Tui o Ataga, Salatia ma Lauluamoa na fanatau, aemaise foi le Usoalii ma alo o le Malietoa. O le a sau tagai i totonu o le tatou lava nuu ina ua maea ona outou feiloai ma faitotoa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, nisi foi o tamalii e pei o i ai Nonu ma Veatauia, la sa outou tala na fai? Lau Afioga ua maea ona feiloai ma tamalii nei, ia, i le tofa ia Puleiata, ia, po o le Afioga foi i le alo o Malietoa ia Veatauia, ia, aemaise foi le Afioga ia Nonu. Ma ua lalago faatasi foi o la finagalo, ua taoto mai le tofa. Ia, ou te sauni e tauave ia le fua o le FAST i totonu o le faalagamaea faiga palota pe afai e, ia, pe a oo i le taimi o le filifiliga o le a savalia nei. Ma e o Magiagi, ia, tulou foi le afio o Usoalii ma Gafa ma Aiga, aemaise foi alo o Malietoa, alaalatai Sataga ma Fuata. e le mafai ona fuatia i se vaai. Ia lava. Ia, o le alaalafaga, ia, e le faigofie. Ia lava. Ma e pei lava ona masani ai, ia, e i ai le taimi e taumate lava, po o fea le mea e taoto ai le tofa, ia ma le faautautaga, ia, a alii ma faipule o si o matou nuu. Ia, ma ou te le faapea foi e fai atu sau faamatalaga ou te faamaualuga a mea lalago atoa ia magiagi i so matou faatauvaa po o so matou taumafai. Ia lava. O lau lava ia galuega o le taumafai e faapupula, ia, ma mafuaaga ua ala ai ona ou filifilia ia le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e talitonuina ia le faigamalo o tulai mai. Ia, o pau lea o lau ia galuega e mafai ona fai. A o finagalo lava ia o tagata, e lalafo pea i ai ia te i latou. O la e i ai le tofa, o la e i ai foi le faautaga loto, loloto, ia e latou te faia ai faaiuga tatau mo le manuia o si o matou nuu. Ia ma le agaga faaaloalo. Ina ua faailo le fogatia ia Tuilaepa ma le la ituvai i le latou Pati Faaupufai na e ulufale mai ai i totonu o le Maota Fono ma le Palemene, sa ave i ai sau tusi pe sa e afio i ai ma outou faafesagai o fofoga i fofoga? O a tala na fai? Lau Afioga ma le agaga faaaloalo, e leai. Na ou iloa lava e le taliagofie ia se tulaga tau faamavaega, ia, aemaise lava i le fuainumera la e i ai. Ma ne i mea ane ua sese sau faitau, leaga ou te le iloa atu totonu o loto. A o lau na ia talitonuga, ia e sili ai ona fai ma le loto maualalo, ia ma le faigofie ai foi. Na tusi le tusi ma momoli i ai lau faamavaega. Ma e le faigofie tulaga i mea faapenei lau Afioga. O ia te au lava ia, ia, ou te le manao foi, na ou taumafai e avoid le conflict, avoid le confrontation. Ou te le manao e o atu, ia, te ua avatu ma mea, e avea ma mea e lalafo ai ni faamatalaga, ia, e le mafai ona toe aoao mai. Ia, a o lou lava ia vaivaiga na pulea lou loto, ia, ma ou savali gugu, ia, ae ave le tusi, ia, e faamavae aloaia mai le Vaega Faaupufai, ona ua le tusa ai foi, ia, ma mea sa i le mafaufau e agai e tausi le itumalo. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai. Taua o le musumusuga a le agaga na faia ina ia momoli aloaia lena tusi e aunoa ma la outou faafesagai ma la ulua fesilafai. Ua e malamalama lelei i tala o le a lalafo i le la itu i lau Afioga. Ae faafetai le lototele, faafetai foi faafofoga i le musumusuga a le agaga i isi auala e aloaia ma tuuina atu ai. Talatalanoa la, fofola le fala i nisi o poloketi ua e manatu e tatau ona faaleleia atili ma faaaoga lelei i ai le $2 miliona lea o le a avatu o lou itumalo. Lau Afioga ma le agaga faaaloalo, e pei lava ona faailoa i le savaliga mai i le taumafaiga mo le faiga palota. Ia, e le gata e tau ia Vaimauga 3 o le itumalo tu taulaga, ia, ae fua foi i le vaai, o le e 20 minute lava le nuu aupito mamao i Tiavi agai i le taulaga. A o foliga vaaia i le taimi nei, ia, pe a molimau atu lava, ou te iloa foi na silasila i ai ma maimoa ai lava le mamalu o le tatou atunuu fegasoloai. Ia, e faaletonu lava, e oo lava i le aualatele lea Cross Island Road, lea e tau e Falealili Street, ia, e fai lava sina va apiapi. Ia, ma o lea ua i ai le fuafuaga a le Malo e faalautele le auala lena. Ia, a o le tele foi o molimanao a nuu i luga i le tuasivi o lo o i ai malolo lelei Afiamalu ma Tiavi, o latou moomia le suavai. E oo mai le taimi nei, ia, e faateia ai foi i feiloaiga ma nai nuu ia i luga i o. Ia, sa i ai le talitonuga o la e lelei le suavai. E oo mai le taimi nei, aiga e le o ola e le o ola le paipa. Tulou lava, faafofoga mai le atunuu. E faaaoga tane vai. Ia, ma o isi ia o poloketi o lo o tuitui i ai i le tatou faigamalo ina ia alofagia ia nai aiga e fai lava sina toatele. Ou te iloa foi la ua masalo ua e silasila i ai sa avea i lou malaga mai, ua amata ona nofoia uma le tele o ogaeleele ia sa tele pei ona tuufua i la aso. Ia, na ua nofoia atu uma i tafaala na aemaise le aualatele lena. Ia, o luga i Afiamalu, matua toatele lava i latou o faatau ai fanua. Ia malolo lelei lava ia ua ova i le 400 ia tagata na i ai. Ia, ma e moomia foi e i latou le suavai mama, aemaise o le vaiinu, ia, mo lo latou soifua laulelei i aso fai pea. Ia, e le gata i suavai, ae foi e eseese uma foliga vaaia o le tatou itumalo, le tele ma le lasi o latou manaoga. Ia, e pei e alu faaatualoa, tulou le upu e toe ia te au, ia magaala mai le main road lea, lea na e saunoa ai ananei. Tuatele o nuu na e alu i ai i totonu. E tofu toeitiiti lava tofu, o Loimato a Paula, o Setema Fou, o Nafanua. Ia, o lo o nofoia uma ia auala ia, ae ua matua faaletonu lava, faaletonu lava auala. O nisi ia o vaega e tatau ona faaleleia. Seia oo lava i tai Matautu. Tele o auala taloto o la e agai i totonu i le mea o lo o toatele ai foi ia le mamalu o le tatou itumalo o lo o ee ma papaaao ai. E le o lelei auala. E le gata i ina o tatou pitonuu i Leone. O Leone e matua faaletonu foi, a tupu se faalavelave i totonu i afioaga ia, e na o le faamomoiloto i le vaavaai i le taimi na tau atu ai. Aua e le lelei se exit, e le lelei se auala. A faapea e oso se gasegase faafuasei, ia, ou te iloa e fai o le tau malua o le alu atu i ai o se ambulance, ia, a o le toe foi mai fafo e matua faigata lava. O vaega uma ia sa agai ai le savaliga ina ua uma le faiga palota, sa feiloai ai ma pulega o galuega tetele ia a le Malo, ia, o le Red Cross, ia, o le auvaega lea le FESA, ina ia taumafai e talosagaina se auala e mafai ona fesoasoani mai i tatou pitonuu ia. Ma o se galuega e faaauau, pe afai e finagalo i ai le tatou itumalo. Aua e le gata i lea, ia o si ou nuu foi i Magiagi, tua o le Ia, tau faaletonu mai foi. Ia, a o faafogafoga foi le atunuu aemaise foi lau maimoa mai, ia ma O le supply aupito latalata. Ia, saunoa mai lau Afioga. Faamalulu atu o le faaletonu mai le tatou fesootaiga. Ia, o lena. I le internet. Lea ua toe lagona atu, saunoa mai. Po o maua mai. E le gata i lea, o si matou nuu i Magiagi. Ia, o le auala lea e agai i uta i le Talaloa, o i ina le afai nei. O le maketi, po o le supplier lena o le maketi i Fugalei, aupito latalata lena i Fugalei o lo o i ai faatoaga. Ia, a faapea la e faataitaiga o lau faamatalaga, a faapea e sau le lipoti i le taeao i le maketi foi lea e aumai i le leitio i le taeao i fua faaeleeleaga ua le lava le talo, o i ina e feosofi uma atu lava Magiagi, fai mai loa talo ma o e sapalai le tatou maketi. Ia, pe leaga foi le fai, e feosofi atu loa Magiagi aumai loa e ave e taumafai e tali ai ia ngapia, ia ma le manao o le tatou atunuu e supply ai le tatou maketi, ia matua faaletonu lava le auala lea. Ia, o le isi ia o vaega. Le gata i lena o le itu tau moli. E pogisa loa, ia, matua pogisa le auala lea e alu agai i luga lea e tau e tatou o le main road, i le Cross Island Road. E matua vaivai lava moli o lo o i ai. Ia, o le taimi nei, ua uma foi ona saili fesoasoani, na maua mai le fesoasoani i le Malo o Saina, ia, e foai mai ai moli 200 solar lights, street lights. Tali mai ai le Malo o Saina. Na maua moli sa avea i le masina o Novema. Ia, sa lagona le fiafia ma le mitamita i lena taimi, faafetai ae le loto i le Atua i le faaaogaina o se faatauvaa. Ia, peitai ane, sa i ai le fuafuaga e tatau ona susulu le tatou malamalama le tatou itumalo e le i oo i Kerisimasi, o faapea, ia o le meaalofa lea e mo le tatou itumalo e oo atu malama, malama atoa le tatou itumalo i Kerisimasi. Peitai ane, sa taumafai e savalia ia le ofisa o le EPC, ia o le malosiaga faaeletise, ia mo se latou fesoasoani i le tulaga lea i le faaaogaina o pou mo le mounting o moli nei. Ia oo mai le aso, ia o lea e le i maua se autasiga, ia ma le pulega o le EPC, Ia, a o le mea lea sa tatalo i ai, ina ia tuu mai le latou fesoasoani i le latou aufaigaluega. E na foi e silafia e lau Afioga ma le mamalu o le tatou atunuu, ia o pou ia e fuafua i ai, ia ua tele lava pou i autafa o le tatou auala. Ia ae na faapea, pau lava le mea la e manaomia o le mounting, ae ia faaaoga le aufaigaluega a le EPC, e lelei lena e le faalavelaveina ai foi e nisi o le itumalo, pe a vaai mai o la e o atu tagata o le aufaigaluega e ana pou ia, e faapipii. Ia, ma o nisi ia o poloketi o lo o faagasolo pea, ia, ma taumafai ina ia mafai ona tino mai mo le tatou itumalo. Ia, pau ia o nai vaega i le taimi nei, ia ae le o mate lava le finau ma le tauivi, ia, e faatumu ia proposals, ia ma tuuina atu i avanoa o lo o maua i so o se ambasa, so o se Malo i fafo, ia, ina ia mafai ona maua ni faamanuiaga mo si o tatou itumalo. Ia, ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai saunoa faaaloalo i lau Afioga i le sui usufono Tai o Leiseu, aua o lea ua fai atu, e leai se mea e toe faigata, o lea o le a see mai lou sa i le nofoaga o lo o faasoasoa atu ai le tamaoaiga o le atunuu, aemaise lou itumalo. Leaga sa ou alu atu nei, sa ou alu atu ai lava ma asia ia le susuga ia Afa Laban, le alo foi o Toomalatai lena i luga atu lona ma le matagofie o faatoaga i ina se i tau lava i le aveave ma alu atu e tau i le fale o le fee, aua o le isi ia mataaga o lo o taoto ai talatuu o le atunuu i lau Afioga. Na ona ou faamanatu ia te oe, aua o nisi ia o vaega e tatau ona agai i ai turisi, ona ou kolosi ifo ai loa laia lea i le auala lena e alu lava tau loa i o i i Vaivase-uta ma, oka oka eleele ua faa, ua, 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 ua uma ona, ona faatoa ma ua i ai faatoaga tetele. Na ou matuai ou ofo ai faapea, tasi la lenei nuu tu taulaga, o le matua matagofie o ona eleele ua uma ona faatoa, a o le tetele o faatoaga. O le a sau talitonuga i ai? O le taua lena o le fai o auala lelei ia ina ia easy access mo tatou tagata aemaise lou itumalo, o le matua tetele o fanua nei e tuaoi mai ma Siumu ma Laulii ma le faasolo atu i uta. Lelei lau Afioga Savea, ia, e manino ai foi, ia, aua o lea e nofo atu i le nofoa o le itumalo, ia na faafailele mai lava le olaga i uta i ina i luga i le Afuasina. Ia, e sopo i luga i le tuaoi i Pue, tuaoi ma Siumu. E alu tuliga puaa vao se i vaeane le faafofoga o Samoa, e alu le, ia, ia, ia le faiva i Tuna ma Ula, ma Ulavai. Ia, i tatou vai i le atu Vaimauga e tuaoi ai ma Laulii, ia, ma Fagalii i gauta. Ia, e lava foi la le malamalama ua leva ona ola ane ai lava ma vaavaai i ai i auala e ao ona faaleleia ma atinae atili ai le tatou itumalo. Ia, ae moni lau saunoaga, ua tele lava na nofoia faatoa atoa le tele o tatou eleele i lenei taimi. Ia. Malo, faafetai. Ona o le ta taimi, ae faafetai atu ua faaavanoa mai lou taimi. E te afio i le aso lenei ina ua maea le ta faatalanoaga lenei, ma lou loto atoa ma lou faatuatuaga. Lalafo mai ou lagona ma tulaga faapena e faailo ai le fogatia i le faafofoga. Ma o le aso foi, ou te talitonu ua opo ma fusi mau oe e le aiga faatuatua. E 27 aiga faatuatua o le Atua Samoa ua tasi i le lalolagi atoa o lea e faafogafoga mai ma ua tumu ai luga o le taapi, ma aumai a latou faamanuiaga ma le latou faamalosiau i lau Afioga, i lou toa ma lou toatele na faia ai lenei faaiuga. E te afio ma alofaaga ma moomooga lelei na o tagata i lau Afioga, tupu ai le faatuatua, o le a manuia ma lalafo lou faamoemoe i le Atua. Ia, upu mulimuli mai lau Afioga ona tatou mavae ai lea ma le agaga faaaloalo. Faafetai tele lava Savea, vaeane lava le faasausauga aemaise foi le faafofogaaga ma le silasila mai, ia, a lo tatou atunuu i ona itu tetele, ia, i paia i Tapaau ma Aiga, aemaise foi tupu ma ee, ia, faleupolu o tofia, ia, e le gata i lea o faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, le malosi lava o lo tatou atunuu, se oo lava i le fanau lalovaoa. Ia, e matou te momoli atu le faafetai tele i lenei taimi ia mai le taele o lo matou loto, matou te faafetai ia ona o so outou taliaina, ia a o se tou faamagaloga foi, ia e tusa ai ma futia ua sola. Aua e i ai le talitonuga e le faigofie, ia au matala ia sega lo outou finagalo, ia ona o lo outou silasila i le Atua. Faafetai i lo outou faakerisiano, ia ma lo outou talia o lenei foi faatauvaa, ia e fai ma sui o le tatou aiga o le FAST, ia a o alo atu mo le isi faiga palota laitiiti o lo o loma nei. Ia matou te valuvalusia pea aa o le faugagana nai Salafai i outou finagalo faatupu faatamalii, ia o le a fau ia so outou finagalo a o le tofa o le utaga foi, ia ina ia faaauau ia se tautua mo le tatou itumalo o Vaimauga 3, ia lafo maia la outou faatuatuaga, matou te finau i le mea aupito sili ona lelei ma le mea e gata ai so matou vaivai, i le faatasi mai o le Atua e faaatoatoaina ina ia manuia ai lo tatou itumalo aemaise le tapuaiga a le tatou atunuu. Ia, o sa matou tala lea ma le agaga faaaloalo tele Savea, alofagia e le Atua, feagai ai ma faiva o lo o totofi ma valaauina ai foi lau Afioga, ia, ia utu mai le lagi le tofa, ma ia faamanuia maua pea lou soifua laulelei, ia, aua le polokalame faaalualu. Agalelei foi le Atua i le loaloa o le tatou atunuu, i ai ana faamanuiaga, ia, ia te outou uma ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai saunoa, faafofoga foi le atunuu, ma e ou te talitonu i le ta feiloaiga lenei. Ua e afio tonu mai lava i le siampini o siampini e mafai ona momolia lau tofa. Pe ou te nofo atu i inei i tai o Alii Seu, o la e faafofoga ma lagona foi e Samoa mai i ina le leo o Leiataua Savea e logologo puialii ai ma momoli i maota ma laoa aemaise ia uluulu ma toafolau i totonu o loto ma agaga, lea ua faafofoga lou itumalo i le mea e te manao e fai e manuia ai lou itumalo. Alofa tele mo lau Afioga, ta te feiloai pea i le lumanai a o tapena le palota laitiiti a lou atunuu. Alofa mo oe, alofa atu mo le ta tama, ae faasoifua ia mo le taimi nei. Faafetai lava Savea, soifua, ia manuia le afiafi. Ia manuia foi le afiafi. Ia lena Samoa, taualuga atu ai le talanoaga ma le afioga i le alii faipule. Ma lea ua fai atu, e le aveesea le tofi faipule o le tamaloa. E toe foi mai foi i totonu o le faalagamaea o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi.